Ha ni hok signature duk sini kak yo. Pau Nabi Nuh kak yo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum kak-kak yo, abe-abe dio. Hari ni kito duk di Kapung Lori kak yo. Hari ni ado acaro barok gajoh kak yo deh. Ha ni gajoh tigo eko hari ni. Ore kapung pun rama molek pakak teh hari ni kak yo oh. Ado denge pau Nabi Nuh lah. Belarok gajoh deh, pah tu kudo pun ado ni. Tengok ni. Oh, ore tah gajoh pun come kak yo oh. Ha. Pah tu adik-adik tadika deh, ore kapung pakak-pakak come-come belako lah hari ni. Silak harimau. Ha, cikgu beri, cikgu beri. Ha, yang ni pege kayu sajolah. Ha, ngak. Lamo yo ngak. Bismillah. Oh, jangok-jangok weh. Gagoh dok pege tu? Berak dok? Dok. Tengok ni, ore tengok pun rama, ore belarok pun rama kak yo. Tahun lepah mari kito gi naik pau, belarok atah pau. Tahun ni belarok darak deh, belarok gajoh. Oh, alangkan sokmo lah. Tahun hok dulu nu, wak pau lah, Hungary Airline lah, tapi kito tokde nok mari deh. Tahun ni จำลอง pau Nabi Nuh pulok. Letih dok ni? Dok gi. Ha, jale dekak yo baru. Tapi tepak nok gi nu jauh lagi deh. Ha, ni baru mula yo ni. Mai tengok ni, tah cole doh gapo ni. Ha, kudo pun ado ni, kudo duk belake kak yo. Gapo ni kak yo ni? Sare burung tapi tubik telo aye. Sare burung tapi telo aye. Buke bekuk aye ke tu? Ado nge bekuk aye lah, ngak mari nge telo-telo. Aye tingga doh, mela doh telo tu. Ha. Ni pakai gapo ni? Ha, ni come lah kak yo. Naik cole tok letih eh. Ha, kudo, kudo. Pah tu mari tepak ore jangok-jangok doh weh. Ha, ni tengok ni. Come ni, geruk gapo ni? Ha, kaum ibu kak yo. Alo kak ma, come lah ini. Oh, ni kedah kito ni jangok lah ni. Ore panggil gapo ni? Bungo rayo, ni, golek ke kalu belarok nikoh deh, dulu-dulu deh. Ado lah bowok belarok. Ha, gi belarok natu lah ni. Ado kito sesak sore ni mari masuk geruk dio ni. Ha, ni hok signature duk sini kak yo. Pau Nabi Nuh. Oh, ore jago pau ni. Pakai gapo ni bek ni ni? Pakai bek zame boran dulu. Pakai bek ore zame dulu ni, tengok ni. Mari. Gapo ni duk atah pau ni? Itik nge aye. Itik nge aye. Pah tu aso. Aso. Uto ke aso? Aso. Aduh, jadi sungguh. Gajoh yo nok muak tok leh deh. Kalu muak gajoh nge kudo, tok jadilah kak yo oh. Baru jadi pau Nabi Nuh sungguh. Ha, nge kambing, nge aye, nge burung ado cukuk. Ha, tu, nok pusing doh nok lekok. Takdok power mano. Lekok payoh gi, berak, berak, berak. Tengok aye nu. Tok supo weh, beloh lek nu pakai ginu. Beloh lek ni pakai gini. Ni lah sek-sek tok seh, tok seh deh. Ha, naik kudo, naik kudo. Pakai juboh hite ni. Oh, come-come lah deh. Ha, mano molek weh. Nah, mano takdok woh tak apo, tak keno lik. No, mutu taya tigo pun arak kak yo. Oh, tu. Tengok ore atah keto no. Ha, arak, ha, cabau cangsau. Ni kak yo, cumi mato hok Kak Sali pakai ni mari pado klinik แว่นสายตา Siriroj Jala deh. Klinik dio duk dekak Siriroj Jala kak yo. Sapo nok cumi mato buleh lagi potong deh. Hargo dio mulai 890 kok. Buleh wak belako lah denge แว่นสายตา, แว่นกรองแสง kak yo. Pakak gi buleh tu. Aku suro takdok po doh. Takdok. Nok tek suro. Nok tek. Berasak ni. Kecak, kecak. Jadi sungguh. Ha, tokde nok naik muhre pun wak suro doh kak yo. Nok royak tok ore tengok suk jale deh. Jange tindih deh. Jale tengoh mutu demo doh. Ado nge bede besa lah. Pemuda Hangkari. Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! nyanyi tu kak yo. Ha, tera, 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 tera. Ore tengok pun rama deh. Buke sekat ore belarok sajo dok. Ha. Anok ucuh doh tu. Tengok deh. Nok derah ke koho, nok malak ke apo deh. Keno nanti tengok, keno nanti tengok. Nok derah tanggo mano kak yo, bede besa. Ha tu, ha tu, ha tu. Derah, derah weh. Ni mari tengok suasano kapung dio ni. Ha, ado pau kolek patak kerak gini kak yo oh. Ha, ni pah tu ni deh. Nok masuk kapung doh ni. Lekok kok ni kapung dio lah. Kak Sali. Yo. Raso gano tengok ni Kak Sali? Oh, seronok sangak deh. Oh, rama pok yo. Ho. Jadi tahun lepah tu pok yo belarok perau. Belarok perau? Ha. Tahun ni belarok bini. Ha. Tok Do, masuk lagi surau. Buku, bukan dah. Kecek salah lah. Boleh kah, boleh kah? สวัสดีครับ. Ha, ni. Ha, ni. Tengok ni, dapur duk luar lambat masuk kak yo. Ha, tu, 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 tu. Ha, tu buleh make doh kak yo. Masuk tadi doh deh. Ha, buh air, buh air. Ha, tu surau tu. Ha, tu. Ha, nu deh. Pah tu, yo co jugok lah alat surau tu masuk gapo rati deh, masuk pise, masuk jagung, masuk apo tu deh. Ha, ni. Tu berasak ni api tok nyalo tu kak yo. Nok penye buleh dok he? Keto yo molek ni. Come make tengok ni. Tu narak yo. Mano, mano, mano? Kakak yo, takbir! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Demi yo, takbir! Lagi dah apo takbir lagi putus lah, biar ado suaro. Takbir, pah tu Allahu Akbar. Ha, abe-abe yo ni, ha, ni. Wak haji nok kelik ke baru nok gi ni? Ore hambak, ore hambak tak wi duduk. Takdok visa deh. Takdok visa. Jale kelik ngan pau ni. Kelik ngan pau. Aye naik pau tu weh jale. Lupo seko lagi, rima tok naik. Rima tok naik. Ha. Ha? Okey, palo ni nyuk nyak, nyuk nyak ni. Jadi kak yo. Ha, ni เผ่าจำลอง yo jadi kak yo. Ha, deh. Walau lata tok kejak mano pun deh. Ha, jadi kak yo. Uto ko gapo ni? Ha, tengok ni rupo supo ngan uto, supo denge aso. Pah tu nok turun kok mano? Kalu naik, naik buleh, tagi kalu turun, nok turun kok mano ni kato-kato ni. Kame jange berok lagi deh, keno cuk Kak Sali. Nyatok pulok kak yo. Ha, tu. Kambing pun juruh molek ni, takdok make upuk lagi ni. Jadi sungguh. Kesok anu sikit, kesok anu sikit. Ha ni. Nok royak kato takdok nasi, takdok gapo pun buat doh ni ngan pise ngan apo ni. Ha ni tengok ni, pok yo ni. Ha, make jadi molek ni, abe yo ni. Panah sikit pun tak apolah, ore kampung pakak te molek kak yo. Oh, tengok ni. Kampung dio ni bergotong-royong molek lah. Ha deh. Nok royak kato perau ni buke sehari duo duk wak deh. Ha ni kambing pun. Ha, aye nu kato kaki lah nu. Tek dok nok turun doh tu kak yo, oh, lape upe. Duk kali ngan biring doh ni. Oh, napok keno wak kelik doh ni, baik molek napok ni. Pah tu kalu naik, naik buleh, nok turun, nok turun kok mano ni? Oh, aduh, jadi sungguh. Umur nyok no ni? 42. 42 yo baru deh. Ha, kamak ko 100 lebih doh kak yo. Mari tengok เบื้องหลัง deh lagu mano naik sak ni. Lagi aye berok. Ha, tu. Tubik pado pau pun jadi. Tubik pado pau. Perlu kok tu. Demo tahu kak jale lah kak yo. Okey, pakai gitulah kak yo, EP depe. Ha, Fok Yo ado tewah masok pulok. Pah tu kito jadi pengerusi deh. Ha, nanti tengok EP depe kak yo deh. EP ni sekat ni dulu jadi kak yo.